Qhov no tsis tau suav rau ne. Koj tsis nyiam kuv thiaj nyiam na. Kuv yog cov ntses kaus koj yog yim loj kuv yim zoo siab xwb os. Peb tuaj noj mov nram dab uas no, dab Tsab Lis na. Open house thiab cov kwv tij txiv tub sawv daws ua ib qho mov nrog dab laug qhov uas open house ntawd no, txhais tos dab laug nkawd los puag San Diego los nrog peb nyob na. Tij neej tsa sawv daws tuaj koom peb. Ces dab laug lub npe tam sim no hu Tsab Kwm Yeej no, tib chim kuv twb nco tib chim kuv tsis nco li thiab. Lub npe koj mas nyuaj tshaj plaws. Ces koj tuaj dab tsi os? Koj tuaj dab tsi os? Koj tuaj dab tsi os? Kuv tuaj ua koom kuv dab laug ua Tsab Kwm Yeej rooj mov thiab ua cov dab laug sawv daws cov nyob pem no na, sawv daws ho npaj ib nyuag qhov mov ua kev zoo siab rau dab laug thiab. Dab laug los saib los nrog peb nyob pem no ces peb ua ib nyuag qhov mov me me txais tos. Peb ua ob yam nyob hauv no, es kuv tuaj koom xwb, tab sis kuv yog tsev neeg xwb ces kuv los zaum kuv mus tom no, rau kuv mus thaum twg thiaj li zoo mus. Yog kuv mus zaum kuv tej kwv tij neej tsa ces yuav tau nrog lawv nyob kom dhau no na, ces kuv thiaj ua nyob tom no li ntawd xwb. Kuv mam li mus ua, mus daus los. Lub tsev loj loj, qab basement xus li na. Muaj tus kab mob no los sawv daws kuj tsis ntshai nug li ntag, ua li ntag. Pas tais tais nug yog nyab Nplooj na. Nyob tid, nyob tim xeej os. Wb muab tshev tid os. Wb muab tshev tim xeej tim ko lawm. Nyob ntawm cov twb cov me nyuam tais ntim pem ko na. Nyob sab pem no. Ntawd. Lub ko nyob sab hauv. Tas, tus tub los, tas wb twb haus mias no, nws tsis paub kuv xwb, puas yog? I know your dad very well. I didn't know that. I know your dad very well. Qaum dej rau yij laug no. Tuaj cia tau saib na, no lawv tseem muaj music tib si thiab. Muaj music tib si. Los los los. Muaj tus kab mob no ntev peb tsis sib ntsib lawm. Hnub no peb rov qab sib ntsib dua na. Tuaj tsis tas thiab. Cov zaub hlab muab tso rau sab tim no na. Muaj ntau tom tsho lawm. Dessert no sab no, dessert no. Muaj cake zoo cake tseem qab tas tas. Muaj ib poom kuv nyiam tshaj plaws nej saib na. Qhov no poom zoo nkauj tshaj plaws na. Zoo nkauj tiag tiag. Tsis paub nyab nkawd txawj txawj ua li ntxim zoo zoo nkauj li thiab. Nab vam lawv noj ces nyias mam rau nyias. Ho koj rau ib txhia lawv tsis noj ces lawv coj mus. Nkawd muab tus khij koj mus qhib xwb mas. Cov poj niam me nyuam sawv daws nyob sab nraud los, los na. Yog zaub na, zaub noj tsis tau qhib na. Peb ua dab tsi los peb ua kom muaj hauv paus thiab lub tsis tau qhib thiab li, kawg zoo tsis loj los qhib. Yog li no, ua ke no, ua tej tus pib los, tus tswv tsev na, thov caw peb pab npe, kuv yog zaj nkauj ua ke kuv pib cov, thov caw pab npe. Peb sawv daws na, peb